E báiyain, iínor cúkuriya adai goittó sódde óile bosór thiya dua gorí, dua gorí zodi nuáz fori dua goródde óileyó cúkuriya adai noóibo. Hé duún mehénnot ókkol hítara gorér. Hítarallói ar de asé raiti biyale húdda koól mariyaré bicí hál haliyot ókkol sailam. E besarain de uggúa batti no mariyaré andáror mazé foór sára áñçi áñçi Mondhúttu Búsidong fukkule foóñiccé goi. Zetukkún áñçat accíl, etukkún hotá huát accílam, deikkí de besarain de uggúa batti no mari andáror mazé áñçiyoré Búsidong fukkule foóñiccé goi. Tóile Arkan hoóde yían ehón biyaggúla zoñl ói giyé goi. Raitta áñçedde besarain de murá farai, zoñl façi, belil asé de, bel ókkol agor ál zobin asé de, héndilla zaga uddá ek matá ek matá zoñl ói giyé, héttu uddá áñçiyaré zadde. Ela murár bútore ki ki januar táit fare de yían onora hoi faro. Tarfore uggúa batti no mariyaré de asé besarain de zuf zuf áñçedde, théngor mazé ki háfe hoórer, naki gúittar mazé de asé gúitta keñça góler théngot. Hodún duk bordac gorí ar de asé ítara aá za gorí. Raitor bútore Mondhú, Mondhúr bútore Mondhúttu zaiyaré Búsidong, endilla aá za ókkol goijjé. Boóut bái endottu áñtir kúñcor mazé añçú dóri ar théng góliyaré andár tóno dahá no za. Than marar mazé añçú dóri morot gorí de asé uçé de endilla bicí asé girá lori giyói de. Tarfore yó lengai lengai hoçé foóñse goi. Uçé fukkule Búsidongot foóñse goi. Kiyólla héçe zorurot foijjé de tolla raitta uddá zaa foredde. Héttu húdun eçé aá forer. Endilla gorí aijja onó taráttu garí nái, giya nái, garí loi solafira gorí no fare. Boóut, boóut thaimor mazé raiti biyale batti mari no fare, batti maredde óile oinno uggúa zaleme taráre kiyal goredde óile foñtót luwai táki tarár uore hámela goríbolla kucíc goríbo yíanolla bóli batti no mariyaré tará solafira goijjé, e foijjonto gorát asé. Iín halla bóli duk gorér? Rohingya zatilla. Hotúnor bát, hotúnot háil, fata sára. Cúkkurbaré bát háiyaré de asé, ar cúkkurbaré de asé bátor lóp faiyé de asé, eçé bútore bátor lóp no fade, héen thaim ó asé. Kiyólla taráttu lora sora, duñra duñrit, uikkáttú ikká zat, ikkáttú ikkát. Boóut thaim ókkol de asé, áñçar mazé agoi feçor búk loi áñçar mazé. Halla bóli gorér, Rohingya zatilla bóli. Tará ki zor boiyar engorí ettór baricá zagói de. Taráttu ki honókkan mazé sáni diya ekkán ki dui tala gór asé, cánti gorí gúm zaibolla táibolla nái. Zodi táadde óile kiyólla híyanor mazé zaiyaré munafek ókkole, zalem ókkole zaiyaré etek goittó goi, hámela goittó goi. Toi etolla hítara héndilla gór duar honó murár mazé no bana. Kiyólla no bana de? Héndilla zodi gór duar banai cánti gorí gúm zai táadde óile, hítara tákedde zalemor mazé háli. Eddáwottu Mog bagi, ar eddáwottu militeri, ar eddáwottu RSO terrorist asé de, iín yó tuwa. Foñçe foñçe ARSA hoçé táa de, éçe yó zaiyaré Arkanottú dá tuwaitó za. Te etolla hoóidde, ítara honó gór duar sára baricá ókkol haçai di féle, endilla zor boiyarot. Cítkale dattór toré hábe murár bútore. Tarfore yó gastala táki cítkal haçai di féler, gastala táki baricá haçai di féler. Halla bóli goijjé. Fuke hoóñrer, zuke hoóñrer, mucáiye hoóñrer, edún duk halla bóli gorér. Yar bade taráttu biyaram ó, meleriya ó, dabai hoçé, dhaktor hoçé, hone báippó ítaralla. Yar bade taráttun kessú báiyainde biyá goijjé de asé, bou fuain Bangladecór kemot. Honódin fún gorí net fúdda no fa, hóbor no fa, hotá hoi no fare. Yar bade zuhazuk gorí no fare, honódin saitó zai no fare, endilla musibot, endilla ocántir de asé duk tokolif ín fadde halla bóli koumor azadilla. Ar kessú báiyainde biyá no goré de asé, taráttu ki biyá goittó mon no hoó? Biyá no gorí nizor juwaniré borbad di félai, Arkanor bútore átiyar dóri ar de asé murár faár sibi dóri táki giyé de halla koumor azadilla. Honódin tarár niyamotor cúkuriya ar onora fañs ottó nomás fori zodi adai gorí kobul diya goittó sódde óileyó adai gorí furon gorí faribá né? Ar ze honó munafeke zodi ARSAre gail dedde óile, mujahidore gail dedde óile, toi gail diyé de munafek híbaye hoçé foóñiccé ói de, íba nize mujahid boni no fari, íbaye mujahidore gail diyé de óile, íba hoçé foóñiccé ói de, jahannamor girar háñsar mazé foóñiccé goi, híbaye hoi no fari, íba hoçé foóñiccé ói de. Íbaye gail diyé de, yían haré diyé de, yían íbaye nize yó no zane, mujahidore gail don mani, íba musolman óileyo íbaye iman hára félai ar íba jahannamor gira háñsat foóñiccé goi. Ar zodi mori giyé de óile jahannamor kuar mazé fori zagói. Te aijja mujahid boni no fare de óile mujahidore gailo no don sa. Nize bade gunagar kiyólla bointa. Ar de asé mujahid boni faijje de íbar kimot hoddúr de onora zano. Híballa Allaye guná udda no leké engor. Sual juab sára íba jonnotor mazé Allaye dakel goribo de en uggwá mujahid zodi cóhid óiye de óile. Hétolla mujahidor dam bout beci báiyain. Etto fetto hotá no, faci goréde, eskara goréde, mockari goréde hotá no, mujahidor nam dóriyaré tockara gorón, gibot gorón, gail don. Héndilla ham, honó ekkán golti ham, honó uggwá mumin musolmane no goríba, ar ze munafeke goré tará iman hárái felaiyaré gorédde. Tará na Allaré dhoóñra, no de asé nizor zat dórmoré dhoóñra, no nizor koumoré dhoóñra. Iín óilde koumor goddar, ziíne munafiki goré. Koumor goddaror sáat no diba, munafekor sáat no diba, batelor sáat no diba, hókkor fúañti sáat diba, nize kamiyab óiba. Aijja zodi tará Arkanore azad gorí ar dec banaibar niyote zodi foila cúrut tulóti uiththé buli, Arkanor mazé zeto dhilla koum asé biyaggúnore solla adde mocora ettefakor rasta dahái diyaré mili zuliyaré goittó. No kiyólla goré, tará in tará ga ga goríbolla kiyólla saiyé, yían mani ki oinno oinno koumore beggúnore zulum gorí baade de asé, dhahaiti gorí aré zaga zobin sói sompotti beggún tarár átot gorí felon, tarár namot gorí felon, átiyare tatiyare de asé, tará hókumot boni aré de asé, ar uinore gulam banai rakón, tará nosóte diyan. Étolla buli Ruáingattú úñciyar táka foribó, tarár pelainor modé, tarár nathokore buzíyore añáráttu cong óiyar duró táka foribó. Tarár siyasot demak hoóñikka gorí saladde behásura gorí, inor modé añáráttu théng diyar de asé uzu gorí diya foribó. Behásura solto di no farim. Ar de asé tarár hotá loi añára honódin komzur buzíyar nizoré nize tarár tole holla golai no diyum. Añárar holla sob somoi uzu táke ban, uore táke ban. Yián kiyal gora foribó. Tará zane Arkanor modé Ruáinga hoó de íba uggwá hoó de dhoóñr uggwá abadi koum de yián. Tará zedún Ruáinga edún asé de yián. Aijja Ruáingare mokadde Bormaye miliyaré zulum gorí ar de asé decóttu oddókottu bicí neela félai, lou lanot gorí félai. Yar baade ar kissú manúic asé de inor uore din din bodin zulum gorér, dhahaiti gorér, farattú goru, sóol, zaga zobin, wá niyan sai sompotti lutfat gorí féler, hodún maiyafuain zena gorér, burai gorér, hodún añárar bura buri óti, juan fuain óti mari féler. Onora iín honódin no faraiba. Beci óiti ódor baáre bohút zulum gorí félaiye Mog bagiye. Yar baade zodi miçá diyaré zodi Ruáingalla gom óito saádde óile Mog bagi, honó hálotor modé Mog bagire maf gorá no zaibo. Ziín zulum goijjé de iínor bodola taráttu faa foribó. Ítara bodola faar de asé cúru óiye. Añárar ARSAr báiyainde ehón zaga zaga tarár tirot tiyaito no der, maredde. Ki buijjé tará? Zendilla taráttu átiyar asé, endilla Ruáingattú átiyar asé de yián taráttu foóila dhoóñron accíl. Ruáingattú átiyar asé de yiánottú guli no fúçe héen thaijjé. Gula no niyole, barus no niyole, oinno dóre héen thaijjé. Fúdde tarár inottú dóre de héen thaijjé. Honódin ói no fare. Ruáingar íbattú ek fúror modé Allahu Akbar buli ek fúr maribó de, ek fúror modé duizon moribó Mog bagi. Ruáingar átiyar tagot, cótti de asé, tez hoddúr de yián tará etodin no deké, yá dekíbo de thaim óiye de yá. Hétolla Mog bagir kúñc norom ói giyé, Mog bagi bicí sossorar. Mog bagi ehón miçá diyaré Ruáingalloi gom óito saibó, añára honó hálotor modé Mog bagir miçár modé no foriyaré. Añárattún hámaka duré cong ói táka foribó, alok ói táka foribó Mog bagir giyattún, fándottún. Mog bagire zaga zaga añárattún ehón mara foredde, ar oinno honó zu nái. Zeto dhilla torika loiyaré añáráre nathok gorí gorí de asé, mani ki añáráre miçá bail di di tará giya goríbolla, estemal goríbolla saibó sóggoi, basíbolla añárattú kucíc gorá foribó. Tarár uore ehón mosibot aiccé. Aiccé bar Ruáingare Ruáinga hoiyaré de asé, tuáñra añárar fúañti miliyaré ham goró, en goitó saádde asé. Yián mani ki tuáñra añárar fúañti gulam boniyaré ham goríyaré de asé, mani ki Arkanan añáráre loi do. Yar baade tuáñrattú átiyar ó no táke fán, átiyar amor fathi ó no táke fán, ódode de asé komzur átiyar sára niroc leçe feçe banaiyaré golar uore uri dóribolla. Añára Ruáinga koumore aró beci gorí zulum goríbolla endilla ekkán felan gorédde. Mojbur gorí félo. Mog bagi ódinore mariyóre seder beder gorí félo, taráre mojbur gorí félo decóttu neeli zaibólla. Iín honó Arkanor Mog no, iín baáror Mog ókkol aiyóre de asé. Arkanore kobza gorédde, Arkan kobza gorédde, iín hár zobin, Ruáingar zobin. Mogottú honó zobin nái eçé. Mogottú kessú nái. Mogottú ekkán ekkán gór asé de dui sailla bañca, híin ó añárar zagar uore. Ítara bóle dec kobza gorédde. Ar zodi añára zodi tarár loi mukabela no gorí de óile añárar begairoti. Tará añárar zobin ín hári lon, añárar mari dóri neelai don, añára zodi aá ói sai táki dóile añárar begairoti, añárar zobinoré, añárar dórmoré, añárar decóre, añárar maa boinoré basaibólla añárattú hámaka kafer ín loi lorai gorí za foribó. Añárar tará hámica estemal gorédde Bangali. Kola, kola de Bangali estemal gorí gorí zargói. Kola honnúa de Bangali honnúa de yián tará báfi no sa, tará Bangladecóttu aiccé de, tará kola de añára kola no. Añára eggúa Arkanor. Tharensa, beci de asé mani furana zoban haloti asé de. Héndilla eggúa koum. Aijja haillar báca mok hottú hottú aiyér añáráre bóle Bangali dhaker. Añárar deccán bóle tarár ói zargói, añára bóle de asé báca ói zargói, decára ói zargói. Héndilla uldha cídha hotá ókkol tará estemal gorér. Iín Ruáingattú monot raká foribó.